أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан накъостий, цуьнан асхьабаш аьлла къамел ду хӀара хьадахьаш дерг. АллахӀа церан динера аьлла хьадахьаш къамел ду-кх хӀара. ربنا آمنا بما أنزلت. Я АллахӀ, оха ийман диллина-кх Ахь доссийна долчунна, Инжилага. واتبعنا الرسول, Ахь ваийтина волу пайхамар, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьа а дезна-кх тхо. فاكتبنا مع الشاهدين. Тхо дӀаяздехьа, и хӀума тешалла динарш ду аьлла. Тхо дехьа, хьо тешалла динарш, хьо цхьаъ ву аьлла. Ахь бахкийтина пайхамарш, уьш, Ахь бахкийтина элчанаш, уьш пайхамарш бу аьлла. Тоьшалла дехьа, и тоьшалла динарш тхо ду аьлла, дӀаяздехьа. Цхьаболу Ӏеламнах хӀара къамел Мухьаммад уммат ду кхузахь дуьйцург аьлла. ХӀунда аьлча Мухьаммад уммато тоьшалла до, пайхамарша шайн умматашка дин дӀакхачийдинера аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха иштта аьлла. Делахь оцу контексто, оцу сиякъо хьадалуш дерг важа ду. Иза аьлларш Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш хилла уьш аьлла. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Цара мекарло йира. Оцу жуьгташа мекарло йира. Оцу жуьгташа юкъахь керстанал дина болчу нахара, цара мекарло йинера Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам. Ӏийса ваийтинчу хенахь, иза вен гӀерташ хилла уьш, жуьгтий. Цара цуьнца мекарло лелийра цара. Ва макараллахӀ, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо цара мекарло лелийна дела, царна дуьхьал мекарло АллахӀа лелийна. АллахӀа мекарло, и мекарло лелош волчуьнца бен лелош яц. ВаллахӀу хайрул макирин, хӀунда аьлча мекарло лелочарах уггар чӀогӀа лело хууш верг, и лелош верг, и лело езаш волу хьакъ волчун лелош верг, шен дуьхьал мекарло я хьакъ дерг вуй, цунна уггар чӀогӀа мекарло еш верг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. АллахӀ цхьаммо а Ӏехор вац. И АллахӀа цара мекарло хӀун яра, Ӏийса вен гӀеттина уьш. ТӀаккха АллахӀа хӀун динера царна? И Ӏийсан мотт тоьхна волу стагана Ӏийса мичахь ву, Ӏалайхиссалам, мотт тоьхна хилла цхьаммо. Мотт тоьхна волчунна Ӏийса сурт, Ӏийсах тарвина-кх и АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и оцу наха тӀаккха иза хьа а лаьцна, шаьш Ӏийса лоцу моьттуш, и вийна цара. Цундела и вийна хьалтоьхна цара, хьалтоьхнарг Ӏийса вац, Ӏалайхиссалам. إذ قال الله يا عيسى. АллахӀа мекарло, царна йина мекарло муха яра аьлча, цо ша аьллачу хенахь, Ӏийсага АллахӀа аьллачу хенахь, إذ قال الله يا عيسى, хӀай Ӏийса, إني متوفيك. ХӀай Ӏийса, ас хьо дӀакхалхор ву хьуна. ДӀакхалхор ву бохург хӀун ду? Вуьйр ву бохург дац иза, ас хьо хьаоьцур ву хьуна, стигала хьалаваккхар ву хьуна бохург ду и лекха. Стигала латта тӀера стигала хьалаваккхар ву хьуна. Хьо вон, цхьа а вон хьакхалур дац хьуна. ورافعك, متوفيك أو قابضك, أو хьаоьцур ву хьо латта тӀера. ورافعك, юха оха стигала хьалаваккхар ву хьо, ورافعك إلي, ша волчу ша хьалаваккхар ву хьо, ومطهرك من الذين كفروا. ТӀаккха иза хьалаваккхар ву боху, хьалаваккхар муха хилла Ӏийса, цуьнан са ду те хьаладаьккхина, или цуьнан дегӀ ду цуьнан хьаладаьккхина. Дала Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, дегӀаца а, шен саца а хьалаваьккхина ву олий. Цуьнан хьалаваккхар шен дегӀаца а хилла, шен саца а хилла. Цуьнан са а хьалаэцна АллахӀа Ӏазза ва Джалла, цуьнан дегӀ а хьаэцна, хьалаэцна. Хьалаваккхар иштта хилла, уггар чӀогӀа дерг иза ду. ومتوفيك ورافعك إلي ومطهرك. Иштта, оха кӀелхьарваккхар ву хьо. ومطهرك من الذين كفروا. И керста нахера оха цӀанвийр ву хьо, оха аята аьлларг прямой кхийча хӀун ду, مطهرك من الذين كفروا, керста нахах хьо цӀана а вийр ву аьлла. ЦӀанвийр ву бохург хӀун аьлла, кӀелхьарваккхар ву аьлла маьӀна даьккхина. КӀел дукха Ӏеламнаха цигахь лууш дерг хӀун ду, оха кӀелхьарваккхар ву хьо аьлла маьӀна ду. وجاعل الذين اتبعوك، وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا. Хьуна тӀаьхьабаьзнача ша, уьш лекхара хир болуш бу хьуна керстанал динчарел. Хьуна тӀаьхьабаьзнарш, Ӏийса пайхамарна тӀаьхьабаьзнарш, уьш АллахӀа ша лекхара хуьлуьйтур бу боху цунна керстанал динчарел къематде даллалц. Ахь деана долу, хьуна тӀаьхьабаьзна болу, ахь деана долу дин, ахь баьккхина болу кхаъ, Мухьаммад вогӀур ву аьлла. ТӀаьхьара вогӀур ву аьлла Мухьаммад. Иза кхаъ хилла цо баьккхина, цо деанарг. Оцу дин тӀехь лаьтташ болу нахаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш ша лекхахь богӀур бу аьлла, лекхахь хуьлуьйтур бу аьлла. ثم إلي مرجعكم, тӀаккха со юха шу доьрза меттиг ша волчу хир ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فأحكم بينكم, ас шуна юкъахь хьукам дийр ду. Харц верг харц верг, нийса верг нийса верг къаставеш, хьесап дийр ду шуна юкъахь. فيما كنتم فيه تختلفون, аша шу къийсалуш долу хӀуманна тӀехь ша йистхуьлур ю. Иза Ӏийса хьокъехь церан болу къийсамаш, иза ду иза. ТӀаккха меттехь Хьуна тӀаьхьабаьзнарш аьлларг. Ай, хьан дин тӀаьхьабаьзнарш, ахь деанарг, АллахӀ волчуьра, ахь Делера деана долу дин, ахь баьккхина болу кхаъ, Мухьаммад вогӀур ву аьлла. Юха цул тӀаьхьа, иштта хьуна тӀаьхьабаьзна, цул тӀаьхьа Мухьаммад веанчу хенахь, оцу Мухьаммадана тӀаьхьабаьзнарш веанчул тӀаьхьа. Оцу Мухьаммадан шариӀат царний, шариӀат кӀелахь сойцунарш. Уьш лекха хир болуш бу. Ӏийса пайхамар, иза Ӏийса пайхамарх теша а ца теш, цу тӀаьхьа ца баьзначарла лекха хир болуш бу уьш. Къемат даллалц. ТӀаккха АллахӀ ша волчу, юха со волчу шу хьадогӀур ду. فأحكم بينكم, тӀаккха ша шуна юкъахь хьукам дийр, فيما كنتم فيه تختلفون, Ӏийса хьокъехь шу хила йолу хилтонаш, шу хила йолу, шу къийсамаш. ТӀаккха ша иштта доккхур ю цигахь. ХӀунда аьлча Ӏийса Дела ву бохуш цхьаццаберш бу. Ӏийса, иза Делан кӀант ву бохуш цхьаццаберш бу. А вай уммат Мухьаммад, вай хӀун боху, иза Делан лай ву, пайхамар ву аьлла. ТӀаккха къематдийнахь массарна хуур ду иза. Йистер ю массарна. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا. Амма Ӏийса пайхамаре иман ца дуьллуш, цунна керстанал динарш, жуьгтий балахь, жуьгтиш керстанал доккху, цара иман ма ца дуьллу цунна. Я цунна иман диллина бохуш болу жӀар дин тӀехь болчара, цунна лело дезаш долу, цунна там боцуш долу хӀуманаш шел, цунна и ваккхавешчул а шен цунна йолу, АллахӀа цунна елла меттиг, Делан лай волуш, Делан пайхамар ву аьлла, цунна елла меттиг, цул лакха хьалаваьккхина иза, и Дела ву бохуш хила болчарна, АллахӀа ша Ӏазап, فأعذبهم عذابا شديدا, ша царна Ӏазап дийр ду, чӀогӀа долу Ӏазап. في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь а, эхартахь а. Дуьнен чохь уьш байарца, тӀаккха церан даьхнаш цаьрга хьадахарца, цаьргара эрал хьадаккхарца, уьш йийсаре барца, бусалба нахаца тӀом бечу хенахь. Иштта дийр ду цара керстанашна, иштта Ӏазап дуьнен чохь иштта хир ду, эхартахь церан боьрзаметтиг цӀарца, жожагӀате хир ю, цӀарца Ӏазап дийр ду царна эхартахь. وما لهم من ناصرين, царна тӀехӀотта цхьа а гӀоьнча хир вац, цаьрга гӀо даккха цхьа а хир вац. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم. Амма ийман диллина, дика Ӏамалш дина хила болу нах, шайн ламаз дерг, марха дерг, фарз дерг кхочушдеш, فيوفيهم أجورهم, церан ял кхоччуш царна дӀалур ю боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والله لا يحب الظالمين, ша зуламхой безаш вац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ذلك نتلوه عليك من الآيات وذكر الحكيم. ذلك نتلوه عليك, оха хьуна дуьйцуш дерг, оха хьуна дуьйцуш долу хӀара хӀуманаш, оха Ӏийса хьокъехь долу и хабар, пайхамаре боху. ذلك نتلوه عليك من الآيات, иза аяташех ду хьуна боху. ХӀунда аьлча иза билгалонаш ю хьуна, къеггина билгалонаш ю хьуна иша хьо пайхамар хилар. Хьуна АллахӀа ца дийча, хьуна хаьа йиш йолуш ма дацара, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла долу хӀуманаш хьалха заманчохь хилла ма ду уьш. وذكر الحكيم, иштта, иза билгалонаш ю хьуна, ша дуьйцуш долу и хӀуманаш кхин дуьххьара, иза къеггина аяташ ду уьш, хьан пайхамаралла, ву элира, и Ӏийса пайхамарах лаьцна дийцина и хӀуманаш, иза къеггина уьш билгалонаш ю хьуна хьо Делан элча хиларца, хьо пайхамар хиларца, пайхамар ца хилча хьуна хаьа йиш йолуш дацара. وذكر الحكيم, иштта уьш билгалонаш ю хьуна и хьикмате долу, и Къуръан бакъ хилар. Хьикмате долу и Къуръан, иза бакъ хилар, Делера хилар, иза билгало ю хьуна иза. И Делера ца хилча, иштта хӀума белхаш хьуна хуур бацара, Ӏийса хьалха умматчохь лаьцна долу хӀуманаш хьуна хуур дацара. وذكر الحكيم. إن مثل عيسى, Ӏийса масал муха ду хьуна аьлча, عند الله, АллахӀан гергахь, كمثل آدم, Адаме долу масал. ХӀунда аьлча, خلقه من تراب, и Адам АллахӀа кхоьллина ша латтах. ثم قال له, цуьнга элира ша: كن فيكون, хила элира, адам хила элира, فيكون, цунах адам хьахилира. ХӀунда аьлча, Ӏийса цара боху, Ӏийса нана, да воцуш кхоьллина ву, цундела иза Дела ву бохуш, иштта хӀуманаш дуьйцуш хилла цара. ТӀаккха цуьнан масал Адаман санна, Адам да, нана а доцуш кхоьллина ву-кх боху цо. Цхьаммо иза Дела ву ца аьлла, цунна Адаман Ӏибадат ца дина. ТӀаккха цундела Ӏийса да воцуш кхоьллина аьлла, иза Дела хуьлуш вац, и къамел харц ду бохург ду цуьнан иза. Цундела цуьнан масал Ӏийса масал, Ӏалайхиссалам, Адаман йолу масал ду боху. Иза Дела вац, и Делан лай ву бохург ду иза. «الحق من ربك فلا تكن من الممترين». Бакъдерг АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьуна довзийтинарг ду хьуна, боху пайхамаре. «فلا تكن من الممترين», хьо ма хилалахь шеконаш, من الممترين, шен динехь шек болчарах ма хилалахь. Бакъо ерг, хьоьга кхаьчнарг ю хьуна бакъо ерг, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Аса Ӏийса хьокъехь, деана вуьйцу кхузахь дуьйцуш, аса Ӏийса хьокъехь, иза Делан лай хиларца, и Дала ваийтина пайхамар хиларца, иза хьуна АллахӀа ша хьуна довзийтинарг. Иза ду хьуна бакъ боху цо. Оцу тӀехь латталахь боху, шеконаш чохь ма хилалахь цунна хьокъехь. Пайхамар чӀагӀош дуьйцуш ду иза. «فمن حاجك فيه», аса Ӏийса хьокъехь хьоьца кхин а къийсалуш волу, жихӀад дина тӀехь болчара хьан боху къийсалуш хилла, и Дела ву бохуш берш, и Делан кӀант ву бохуш берш. Юха а, «فمن حاجك», юха а хьоьца къийсалуш берш. «من بعد ما جاءك من العلم», хьоьга Делера бакъдолу Ӏилма кхаьччул тӀаьхьа. «فقل», ахьа алахь цаьрга, юха а шайчунна бовш бацахь. Билггал аяташ, ахьа билгалонаш, ахьа бух охьабиллича, тӀаккха къийсалуш балахь, ахьа алахь цаьрга кхин, уьш къарлуш бацахь. «فقل تعالوا», хьадуьйлаш, «ندع أبناءنا وأبناءكم». Вай доьзалш хьакхойкху вай, ас сайн доьзалш, ас шайн доьзалш хьакхойкху, «ونساءنا ونساءكم», ас сайн зудий хьабахкабо, ас шайнаш хьабахкабо, «وأنفسنا وأنفسكم», вай догӀмаш кхузахь ду, шун догӀмаш кхузахь ду, «ثم نبتهل», вай Деле доӀа дийр ду, кхойкхур ду вай, «فنجعل لعنة الله على الكاذبين», вай харц дуьйцучунна Делан неӀалт хуьлда аьлла, мубахӀала йийр ю вай, Деле кхойкхур ду вай аьлла. Оцу меттехь тӀаккха уьш богӀур бац, уьш шайн дин тӀехь шек бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматта шайн дин тӀехь шек бац. Цундела мубахӀала Ӏеламнаха маца еш ю, бакъдерг ахь довзийтинчул тӀаьхьа, тӀаккха шийчун тӀера вовшах вац стага, тӀаккха хьан вогӀу хьа а валой, вайшна харц дуьйцучунна Делан неӀалт хуьлда олу. Цундела дукхахволу Ӏеламнаха цхьа шо далале, харц дуьйцуш верг Делан неӀалт, шина харц дуьйцуш волчунна Делан неӀалт билгал долу аьлла Ӏеламнаха. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Къуръано бохург дина, ялсамани чу даханчарах а хуьлийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله.